Wah, ngantuk nih, dia lagi buka baju. Udah deh, aku langsung kunciin aja pintunya. Udah sampai nih, Yang. Kenapa sih nggak sampai rumah aja? Ah, malu aku sama orang tua kamu. Ya ampun, malu kenapa sih? Oh iya, mampir dulu aja yuk. Panas tahu ini. Mampir? Iya. Ah, enggak. Ah, aku enggak enak soalnya. Kita kan baru pulang main. Masa nanti main lagi di rumah kamu? Enggak enak soalnya. Emangnya kamu mau pulangnya panas-panasan? Nanti kulit kamu hitam loh. Ya enggak apa-apa. Aku malu sama orang tua kamu. Yang, lihat deh ke rumah aku. Gak ada siapa-siapa kan? Sepi. Ah, udahlah. Aku mau pulang aja ya. Sayang, biasanya itu orang tua aku kalau jam segini lagi pada keluar. Udah yuk, kita ke rumah aja mampir dulu. Ah, enggak ah. Aku mau pulang aja. Udah, yuk. Ya udah deh, ayo. Tapi jangan lama-lama ya. Oh iya. Emang mau ngapain sih aku mampir? Ya, main aja, nanti aku buatin minum. Ah, kamu yaudah yuk. Yaudah yuk. Tapi jangan lama-lama. Iya, tenang aja. Yuk. Tuh lihat, nggak ada siapa-siapa kan? Oh iya, kayaknya rumahnya sepi. Ya udah sini duduk dulu aja. Kamu mau minum apa? Minum apa ya? Yang segar-segar aja. Yang segar-segar apa tuh? Tapi di rumah aku nggak ada apa-apa. Apa kek? Teh kek nggak apa-apa kok. Oh ya udah. Aku ganti baju dulu aja kali ya. Oh, ya udah deh. Bentar ya. Oh, ternyata benar ya di rumah Arang ada siapa-siapa. Tapi nggak enak juga sama tetangga. Udah deh, cuma minum aja di sini. Nanti langsung pulang. Kok si Ara lama banget ya ganti bajunya? Ah, coba ah kamarnya kita ngintip. Soalnya di rumahnya nggak ada siapa-siapa. Udah deh, kamu. Wah, ngantuk nih, dia lagi buka baju. Udah deh, aku langsung kunciin aja pintunya. Aduh sayang, kamu kok langsung napsuan kayak gitu sih? Soalnya aku gak kuat, rumah kamu kan sepi. Ini kan kesempatan dalam kesempitan. Tadi aku ajakin gak mau. Ya, nanti kapan-kapan lagi ya. Gimana, enak gak? Mantep, kamu kuat. Sampai 10 ronde aku juga gak kuat. Udah deh, aku mau pamit pulang ya. Langsung gak pulang? Iya, gak jadi minumnya soalnya aku lemes. Aduh, yaudah aku pulang ya. Ya, hati-hati ya sayang. Ya.